mga panginot na barata. Hot session sa Naga City na aktuhan, 3 persona arestado. 62 anyos na lolo, gadan sa diskwido sa tinampo sa Legazpi City. Tindan sa Camarines Sur hinabunan, 200,000 pisong dilihensya na lalay. Asin, BU Panran 2024, pinartisiparan ni 18,000 na paradalagan. Ang mga eksena abangan. Diyos ngaray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Lunes, Nobyembre 25, taong 2024. Sa detalyes, pagpat session nin tulong kalalakihan na aktuhan sa Naga City. Saro sa mga sospek, estudyante. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Arestado ang tulong kalalakihan, kabali ang sarong 18 anyos na estudyante, makalihis na maaktuhan na nagagamit din ilegal na droga sa Zone 2 Barangay Mabolo, Naga City kanakaaging Huwebes, Nobyembre 21. Pigbisto ang mga nadakop na persona na sinda Brian Viñas, 30 anyos, drug den maintainer. Jimboy Ibarra, 25 anyos, drug den visitor. Asin ang 18 anyos na estudyanteng si Jevy Margalio, drug den employee na interong mga residente kan nasambit na lugar. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang 10 gramo ning pigtutubudan na shabu na nagkakantidad nin 60,000 pesos. Asin iba pang drug paraphernalia. Sigun sa PIDEA Camarines Sur, liwat nindang pigbantayan ang hero kan sospek na si Viñas na dati nang nakulong sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Huli sa pagbalik kaini sa paggamit asin pagpapalakop nin illegal na droga, makalihis na makaluwas sa kulungan. The operation lasted for almost 2 months po. So before po namin to conduct operation, a series of casing surveillance po kinakandak namin just to show it na ito si Brian is nag-maintain ng drug den. Dugang paniviray, nagpositibo man ang tulong sospek sa drug test. Patuloy pa rin sa larangan ng illegal na droga, sitigil na po kayo. Alam naman po natin na by any means, the long arm of the law will catch you. So it's better stop it or better end up sorry. At mahuli po kayo. Sa presente, nasa kustodiya pa kan PIDEA ang mga suspitsado asin interong naaatubang sa kasong pagbalgar sa Section 11 asin 12 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. 62 anyos na lolo gadan kan tamaan in steel plate and windshield kan piglulunadan kaning tricycle sa Legazpi City. Sa Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Daipa maako kan 34 anyos na si Sheila Marie Lascano kan Barangay Bugtong, Legazpi City na wara na sa kinaabanan sa indang padre di pamilya na si Faustino Almario na binawian in buhay makalis na matamaan in mga pasang salming kan windshield kan piglulunadan kaning tricycle. Alauna nin hapon kan nakaaging Biyernes, Nobyembre 22. Istorya niya hali sa pagbakal nin abuno. Pauli na kutaan si 72 anyos nindang padre di pamilya kan madiskwido. Haro sarong ton pa sarang nagadanan sa indang ina. Makalis na madiskwido man sa piglulunadan kaining motorsiklo. Kaya doble ng gadaa ang kulog na namamatian kan bilog nindang pamilya sa pagkakawara man kan sa indang mabuot asin mapinadabang padre di pamilya. Pag pig sundo lang po ako sa trabaho. Kang aki po kang suna kay iba ni Papa sa tricycle na na-disquide daw po sinda. Pipaduman kami sa Legazpi City Hospital. At then pag abot mi po duman, naabutan ko po na nakaigda si Papa sa for transfer po kaya daw sa BRTTH. Tapos pag-abot po naman sa BRTTH, na po, mi siya, dead on arrival na daw po, sabi sa mukhang doktor, pag-abot mi duman. Basado sa investigasyon kan Legazpi City Police Station, pag-abot sa bypass road sa Barangay Gugun, Legazpi City, nasabat kan piglulunadan na tricycle kan biktima ang truck kan Department of Public Works and Highways kan Sorsogon 2nd District Engineering Office. Napasiring kuta sa Barangay Rawis asin nakasabayan kan tricycle na nag-agis sa nakabugtak na steel plate sa naunang bita na lugar. Hasa sa uminangat ang steel plate asin tuminama sa windshield kan tricycle na ikinapasa kan windshield kan tricycle asin tuminama sa liog kan biktima. Ipigdalagan paman kuta tulos ang biktima sa pinakaharining ospital. Alagad tulos man ining binawian in buhay.
truck duman sa steel plate, huminangat. Pag-angat nung tumama yung steel plate sa sidecar windshield, doon na nabasag yung windshield ng tricycle. Yung bubog mo naman, tumama doon sa 62 years old na senior citizen nata na pasahero. Katakod kan insidente, laoman kan pamilya kan biktima na matauan ininin hustisya asin mapanimbag sa lay ang kontraktor kanaon ang bitan na patrabaho. Pero syempre, hagad mi man ang hustisya na kung ano man ang nararapat na makuha kaining pamilya, kaining mga aki, mapaabot man po sa inda kang mga nararapat na ahensya or konsisay man po ang dapat managot sa nangyaring aksidente sa samuyang kapamilya. Mientras tanto, makalis ang naging pag-uulay, dahil na sinaangatan pa nin kaso ang truck driver. Inako man kan truck driver ang gastuson sa lamay kan biktima na nakapatenti naman ngunyan sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena. Tindahan sa Ragay, Camarines Sur nilaog kan mga daipan na bibistong kagibo, 200,000 pisong kita na lalay kan mga kawatan. Si Regine Bues sa bilog na detalye. Sarong tindahan sa Barangay Port Junction Norte, Ragay, Camarines Sur, nilaog nin mga daipan na bibisong mahabon alas 5:30 nin maagahon kaining Sabado, Nobyembre 23. Nalalay kan mga sospek ang 200,000 pisong cash na pagsadiri ni Arnel, 52 anyos residente ka na sabing lugar. Sigun kay Police Corporal Jonald Zamojo, ang Assistant Public Information Officer kan Ragay Municipal Police Station, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa indanin impormasyon dapit sa insidente. Susug sa investigasyon, nalalay kan mga kagibuan sa piggy bank na piguhulugan kan biktima kan sa iyang mga dilihensya na nakatago sa pagrugaring kaining tindahan. Napag-araman man na may mga CCTV sa tindahan ang lagad hiniro subot kan mga sospek nga ni dai mahagupan sa idang panghabon. Ang sabi po dito ng concerned citizen na may nangyari nga pong nakawan. At agaran po namin pinuntahan po yun para ma-actionan po ang insidente. Hasta ngunyan, padagos ang pagigibong investigasyon kan kapulisan nga ni masusug ang mga kagibo. Siguro po, masabi po natin na matagal na po itong minamanmanan ng ating suspect dito. Katakod kay ni, liwat na nagpagirumdum ang Ragay MPS sa publiko na maging alerto, urog na ang mga may pagrugaring na tindahan nga ni dai mabiktima kan mga kawatan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Mga scholar ka na Bicol Party List na nagklase sa maniiba-ibang TESDA courses, naggraduar na ka na kaaging Biyernes. Si Arielo Bea sa bilog na istorya. Ugmaan 25 anyos na estudyanteng si Joshua Bulano kan Barangay 5 Malilipot Albay na natapos niya na ang pagklase sa Electrical Installation and Maintenance NC2 kan Technical Education and Skills Development o TESDA Bicol. Kaining Sabado kan ikondusiran sa indang graduation ceremony sa TESDA Malilipot Provincial Training Center sa Malilipot Albay. Sigun kay Joshua, pinursige niya nanggad na magklase sa naunang bitan na kurso huli tabintahay ini sa pigmamanihar nindang negosyo na automotive and welding shop. Labi manan sa iyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List sa pagtao sa iyan tsansa na makatapos nin pag-aadal. Very thankful ako kasi isa ako sa napakaraming estudyante na nabigyan ng oportunidad para bigyan ng scholar ng Ako Bicol Party List, lalo na ng Ako Bicol Party List at PTC Malilipot. Nangenot sa seremonya si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Sa mensaheng pigiras kan opisyal, laom niyang maging liyabian sa idang mga espuersos nga ni makaawa sa pagtiusan sa indang masaswerteng scholars. So isa ito sa mga instrumento para sila maging skilled, no, or makakwalify doon sa mga hinahanap ng iba-ibang industriya na naghahanap ng mga skilled workers. So napakalaking bagay yan, no, itong mga TESDA courses para makapag-avail sila ng libreng training and at the same time madagdagan ang kanilang kaalaman sa iba't ibang mga kurso na kung saan magiging tulay din ito upang makahanap sila ng maganda at permanenteng trabaho. 24 scholars kan partido ang panibagong nakatapos sa Bread and Pastry Production NC2, 24 sa Cookery NC2, asin 24 man sa Electrical Installation and Maintenance NC2. Parte ang inisyatibong ini sa Training for Work Scholarship Program kan Ako Bicol Party List. Our commitment is to always put sufficient funding
Dito naman sa TESDA, marami naman ng kurso dito, no? Yan, nandiyan yung Training for Work Scholarship Program. Itong STEP, ito pong Special Training for Employment Program na kung saan after the training ay makakatanggap yung ating pong mga trainees ng mga toolkits, no? Because after this, on their own, they can put up their own business, and at the same time, they can use the toolkits, no, kung sila po ay kukunin yung mga serbisyo nila. Asigurasyon ni Bungalon, padagusan ng Kubicol asin TESDA sa pagtaong pagkakataon sa indang mga kababayan na maut magpadagos sa indang pag-aadal nga ni mamakarayan sa indang buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lobea. 38 anyos na wanted person sa Caramuan, Camarines Sur, arestado sa Manhunt Charlie Operation kan PNP. As in BU Fun Run 2024, pinartisiparan ni 18,000 na palatalagaan. Ang mga eksena abangan. Yan na sinibapang bareta sa pagbabalik ang Nakabicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. 38 anyos na lalaki arestado sa Manhunt Charlie Operation kan Caramuan Municipal Police Station. Suspect na aatubang sa kasong panlulugos sa sadiri man sa nakaining aki. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Arestado ang sarong 38 anyos na lalaki sa pigkasar na Manhunt Charlie Operation kan Caramuan Municipal Police Station sa Barangay Tawog, Caramuan, Camarines Sur alas 3:30 nin hapon kan nakaaging Sabado, Nobyembre 25. Binisto ang sospek sa ngaran na Jose, may agom asin residente kan Barangay Gata kan naunang bita na Banwaan.
Susog sa impormasyon na atubangan sospek sa reklamong panlulugos na pigsunad mismo kan biktima na aki kaini. Sigun sa Hepatura kan Karamuan Municipal Police Station, kan matunugan ninda na nag-uli ang sospek sa mga kaparyente kaini sa barangay Tawog sa naunang bita na Banwaan, tulos sindang nagkasar nin operasyon asin inarestar ang sospek. Sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Randy Carlo Gobot, ang presiding judge kan RTC Branch 30, 5th Judicial Region San Jose, Camarines Sur na pigpaluwas kan Agosto 25, 2024. Kasabay kan pagkakaaresto kan sospek na kumpiskar man sa iya ang sarong Smith & Wesson caliber 38 revolver. Ito po mga ay ma'am, inuli namin noong February 28, 2023 dahil sa reklamong rape po ma'am. Yung WATPD namin, nag-dispatch po ng tao para itong tao na to mahuli dahil ni-rape yung anak niya. So pag-responde po ng kapulisan namin dito, siyempre alam naman po ninyo na yung standard operating procedure po namin para sa safety ng lahat, kinakapkapan po yung suspect. Pagkapkap po, may nakuhanan po ito ng baril. Sa presente, nasa kustudiya na kan Karamuan MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Aka payout pigkondusir kasubagong aga sa Banwaan in Santo Domingo, Albay. 12,000 na benepisyaryo na kinabang sa nasambit na programa. Si Arielo Bea sa bilog na detalye. Ugmaan 25 anyos na estudyanteng si Joshua Bulano kan Barangay 5 Malilipot, Albay na natapos niya na ang pagklase sa Electrical Installation and Maintenance NC2 kan Technical Education and Skills Development o TESDA Bicol. Kaining Sabado kan ikondusiran sa indang graduation ceremony sa TESDA Malilipot Provincial Training Center sa Malilipot, Albay. Sigun kay Joshua, pinursige niya nanggad na magklase sa naunang bita na kurso huli tabintahay ini sa pigmamanihar nindang negosyo na automotive and welding shop. Labi manan sa iyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List sa pagtao sa iya nin tsansa na makatapos nin pag-aadal. Very thankful ako kasi isa ako sa napakaraming estudyante na nabigyan ng oportunidad para bigyan ng scholar ng Ako Bicol Party List, lalo na ng Ako Bicol Party List at PTC Malilipot. Nangenot sa seremonya si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Sa mensaheng pigiras kan opisyal, laom niyang maging liyabian sa idang mga espuersos nga ni makaawa sa pagtiusan sa indang masaswerteng scholars. So isa ito sa mga instrumento para sila maging skilled, no, or makakwalify doon sa mga hinahanap ng iba-ibang industriya na naghahanap ng mga skilled workers. So napakalaking bagay itong mga TESDA courses para makapag-avail sila ng libreng training and at the same time madagdagan ang kanilang kaalaman sa iba't ibang mga kurso na kung saan magiging tulay din ito upang makahanap sila ng maganda at permanenteng trabaho. 24 scholars kan partido ang panibagong nakatapos sa Bread and Pastry Production NC2, 24 sa Cookery NC2, asin 24 man sa Electrical Installation and Maintenance NC2. Parte ang inisyatibong ini sa Training for Work Scholarship Program kan Ako Bicol Party List. Our commitment is to always put sufficient funding. Dito naman sa TESDA, marami naman ng kurso dito, no? Yan, nandiyan yung Training for Work Scholarship Program. Itong STEP, ito pong Special Training for Employment Program na kung saan after the training ay makakatanggap yung ating pong mga trainees ng mga toolkits, no? Because after this, on their own, they can put up their own business and at the same time, they can use the toolkits, no, kung sila po ay kukunin yung mga serbisyo nila. Asigurasyon ni Bungalon, padagusan ng Ako Bicol asin TESDA sa pagtaong pagkakataon sa indang mga kababayan na maut magpadagos sa indang pag-aadal nga ni mamakarayan sa indang buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Arielo Bea. 18,000 na runners halipa sa man iba-ibang runakan Bicol, tiripon sa BU Fun Run 2024 kaining Sabado. Ang mga eksena dalanon sa report ni Arielo Bea. 18,000 na runners halipa sa manlain na ronakan rehiyon ang nagtiripon kaining Sabado para sa BU Fun Run 2024. Mag-aalas 5 nin aga kan magpunan daralaganan. Binanga ini sa tulong kategorya. May 10-kilometer run na pinuunan sa BU Sports Complex sundo sa Baltog Bridge sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Pinuunan man sa BU Sports Complex sundo sa Land Bank sa Barangay Cabangan, Legazpi City ang 5-kilometer run asin Iguama na 3-kilometer run na binuksan para sa mga estudyante. Para kay Lovely Joy Cordovilla na first placer sa women category sa 10-kilometer run, maray man na may mga siring na aktibidad, apwara sa nakakapagbaskog kaya ininin salud, may mga nabibisto pa sindang ipang runners.
I usually train sometimes twice a day, but consistent every week. So it's like 6 to 7 times a week. I need to be consistent in order for me to win a competition, and I need to break my record, and that's what I do always. Nasa likod kayo ng Fun Run ang Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation o BUIPSR. Sigun kay BUIPSR Director Karina Sales, parte ang Fun Run sa week-long celebration kan BU Olympics na masikad kuta kan Oktubre 22 alagad figure schedule huli kan Bagyong Christine. Sa ibong kay ni, ug masinda na nadagos na ining narealisar. Napagdesisyonan man daan ninda na nagunong pondo sa aktibidad ang itatabang maninda sa mga biktima kan Bagyong Christine. And it's been my advocacy for the university na we have to bring the university closer to community, and this is one way. Pagdating sa wellness activities, fitness activities, sports activities, PE activities, hindi kami papatalo sa BU. And napatanayan na naman nga namin ngayon, araw na ito, we made a history again sa Fun Run. Mientras tanto, basado sa record, 7,300 ang partisipante sa 3-kilometer run, 475 sa 5-kilometer run, as in 696 sa 10-kilometer. Harmony in diversity, celebrating our shared humanity. Ang tema naman kan selebrasyon ngunyan na taon, madurar ini sagud sa Nobyembre 29. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya. Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. 30 aldaw na sa naak Paskuna. Ako po si Jen Nunez. Salamat!